Tarpuji ma Tuhan, halani ibere do panorang na jenges hubanta, ibere do kesehatan na jenges hubanta, ase boi hita martumpu bani sadari on memuji pasangapkon Tuhan Naibata. Sadari on ibaen hita do acara khusus pelantikan pengurus seksi-seksi na dob terpilih. Model kebaktianta bani sadari on ada ai ma model B bani minggu paopatkon dob Epipanias dengan topik Jahowa do dolok batu ampa batar-batar banta. Na padaskon hata ni Tuhan bani sadari on ai ma Inang Pendeta Risnawati boru Sinulingga. Dear Bapa Inang, paima ipungkah hita acara parmingguanta, ase bere hita uhur pakon pikiranta, bere hita waktu untuk mengambil sikap saat teduh, mangindo pangurupion humbani Tuhan, ase ibadahta on boi mardalan ibagas na dear. Ibere hanami panorang. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Jongjong ma, marsidondang ma ho, ai domma roh panondangmu, anjaha hamuliaon ni Jahowa domma poltak i baboumu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu, halani ipatalar Ham Anakmu Jesus Kristus hubannami, pakon hubani dunia on. Pasaor Ham ma diriMu hubannami na martumpu on, ase totap Ambilan na madear in manrajai dirinami. Janah urupi Ham ma hanami mangkagoluhkon hataMu in. Ipadas hanami tonggonami on marhitei Jesus Kristus, Tuhan na paluahkon hanami. Amen. Hundul ma kuria. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, rupeihu tongon, ahu parsimada tinobus nin, na pinabayu ni Tonduy in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 306, ayat 1 das hubani ayat 3, Huhamegahkon do in tongtong. Sai huondoskon ma diringkon ibagas Tuhan sonang uhurhon. Mangalo-alo parrohni in, gok bai holongni do goluhkon. Marmega-mega mamuji Tuhan, dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani puntih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dousa ampa hahurangannami in. Maridop ma uhurMu bennami, sasa Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na so dokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tanggar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dousa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget maringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban humbani dousanta, anjaha seng ibalashon banta romban humbani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma kuria. Patut do hita martarima kasih hubani Tuhan Naibata, halani domma isasap dousanta. Bani darohni putih songon bunga ma ahu. Halani ai, paima isaksihon hita haporsayaonta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 2, Ham Sipagoluh ahu. Gogoh ni daroh in patorang bangku on, Tonduy pargoluh in manogu au tongtong. Bani darohmu usah au. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tano on. Au porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tano on. Au porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na paihaliaban, marhite Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Au porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuki hita ma acara khusus pelantikan pengurus seksi-seksi na adong i GKPS Padang Bulan. Sanggah mandoding holi, hulobei ma nasiam na sihol ilantik. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 141, ayat 1 pakon ayat 3, Jesus Raja ni Kuria. Hata ni hanohlongan ibagas goran ni Tuhan Yesus, domma ididah hita tangkas, domma sonari jongjong hasomanta, pengurus seksi sekolah minggu, inang pakon bapa, na dob ipilih humbani haganup kepengurusan bani minggu-minggu na salpu. Jadi sonari das ma panorang ni hita melantik sidea na dob tarpilih. Paima ai, sada uhur hita, martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, panondang ampa simada hasintongan. Ham do na manotapkon juak-juakmu marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu janah bobai Ham ma hasoman nami on, na jongjong nuan i lobeimu pakon kuriamu, na dob tarpilih gabe pengurus seksi sekolah minggu, inang pakon bapa GKPS Padang Bulan, masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauhuron humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjamu i tongah-tongah ni GKPS. Balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman sahaporsayaon. Dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon ampa suruhan gereja, ibentuk GKPS do persekutuan kategorial na igoran seksi-seksi. Marhitei seksi iarapkon do boi lobih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS, ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lobih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus seksi lingkup jemaat, janah iaturhon do homa masa pelayanan ni pengurus seksi-seksi GKPS. Domu hujai, jongjong do nuan ijon sidea na dob tarpilih gabe pengurus sekolah minggu, inang pakon bapa GKPS Padang Bulan, masa pelayanan 2025-2030. Laho manjalo tugas, wewenang, pakon tanggung jawab domu hubani peraturan ni GKPS pasal ai. Horja ampa tanggung jawab. Nasiam na dob tarpilih gabe pengurus sekolah minggu, pengurus inang pakon bapa GKPS Padang Bulan, masa pelayanan 2025-2030. Naibata do na mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuriani. Halani ai, hubani simada kuria in do nasiam parlobei bertanggung jawab. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pimpinan majelis jemaat do nasiam martanggung jawab. Tiba rapat warga seksi-seksi sekolah minggu, inang pakon bapa GKPS Padang Bulan. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahononkon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam. Ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus, janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhan ni sidea, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani horja na niondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahohon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai na tongtong marpaguruan hubani Jesus Kristus Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Mandoding hita Haleluya nomor 503 ayat 2. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Paima ilantik sidea, ase ibasahon sekretaris kuriata ma SK pengurus sekolah minggu, Inang pakon Bapa GKPS Padang Bulan, masa pelayanan 2025-2030. Surat keputusan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 350 garis miring A titik 1 titik 2 garis miring angka Romeo 4 garis miring tahun 2025 tentang pengangkatan pengurus seksi sekolah minggu Jemaat GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus seksi sekolah minggu Jemaat GKPS Padang Bulan, masa bakti periode 2020-2025, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus seksi sekolah minggu Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa pelayanan periode 2025-2030. Mengingat satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, dua, tata kerja seksi-seksi GKPS, tiga, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS. Memperhatikan hasil pemilihan pengurus seksi sekolah minggu Jemaat GKPS Padang Bulan yang telah ditetapkan pada rapat Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan hari Kamis tanggal 30 Januari 2025 di GKPS Padang Bulan. Memutuskan, menetapkan pertama, mengangkat pengurus seksi sekolah minggu Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2025-2030 sebagai berikut. Ketua Sintua Rosenta Tio Murni Purba, Wakil Ketua Sintua Jansa Berlan Purba, Sekretaris Yusniar Okwita Damanik, Sekretaris Yusniar Okwita Damanik, Wakil Sekretaris Deborah Arsita Purba, Bendahara Ika Anelia Bangun. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 2 Februari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Pengantar Jemaat Sintua Surya Abadi Sembiring ditandatangani, Sekretaris Jemaat Sintua Wan Rispindo Purba ditandatangani. Ibasahon hanami surat keputusan pengurus seksi inang. Surat keputusan nomor 345 garis miring A titik 1 titik 2 garis miring angka Romeo 4 garis miring tahun 2025 tentang pengangkatan pengurus seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan periode 2020-2025 dirasa perlu untuk menetapkan pengurus seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa pelayanan periode 2025-2030, mengingat satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, dua, tata kerja seksi-seksi GKPS, tiga, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS, memperhatikan hasil pemilihan pengurus seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada rapat warga seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan pada hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 di GKPS Padang Bulan, memutuskan menetapkan pertama, mengangkat pengurus seksi inang Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2025-2030 sebagai berikut. Ketua Rostiana Saragih, Wakil Ketua Sintua Osna Hasiani Sitopu, Sekretaris Grita Tondang, Wakil Sekretaris Epi Rusdiah Damanik, Bendahara Feriati Sinaga, anggota Helmi Sinurat dan Sintua Linda Ana Marito Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 2 Februari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Sintua Surya Abadi Sembiring Pengantar Jemaat ditandatangani, Sintua Wan Rispindo Purba Sekretaris Jemaat ditandatangani. Surat keputusan pengurus seksi bapa, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 348 garis miring A titik 1 titik 2 garis miring angka Romeo 4 garis miring tahun 2025 tentang pengangkatan pengurus seksi Bapak Jemaat GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus seksi Bapak Jemaat GKPS Padang Bulan periode 2020-2025, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus seksi Bapak Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa pelayanan periode 2025-2030. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, tata kerja seksi-seksi GKPS, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS. Memperhatikan hasil pemilihan pengurus seksi Bapa Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada rapat warga seksi Bapa Jemaat GKPS Padang Bulan pada hari Minggu tanggal 19 Januari 2025 di GKPS Padang Bulan, memutuskan menetapkan: pertama, mengangkat pengurus seksi Bapa Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2025-2030 sebagai berikut. Ketua Jepri Sipayung, Wakil Ketua Heri Junianto Purba, Sekretaris Jepri Fernando Saragi, Wakil Sekretaris Esron Murado Purba, Bendahara Haslan Damanik. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 2 Februari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Pengantar Jemaat, Sintua Surya Abadi Sembiring ditandatangani, Sekretaris Jemaat, Sintua Wan Rispindo Purba ditandatangani. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, jadi domma ibogei hita sada-sada goran ni hasomanta na dob ipilih Tuhan tene. Jadi sonari, ase ibagas sikap tonggo hita, na laho melantik sidea bani sondahan on. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sadari on, Minggu 4 dob Epipanias tanggal 2 Februari 2025. Na lantik ma nasiam gabe pengurus seksi sekolah minggu, inang pakon bapa GKPS Padang Bulan, masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma na mangkasomani, ampa mampargogohi nasiam, mangkorjahon horja na ibahen hasangapon ni goranni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon na dob ipabangkit kuriaMu, gabe pengurus sekolah minggu, inang pakon bapa GKPS Padang Bulan, masa pelayanan 2025-2030, anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea, mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jadi, hubani hasoman nami na dob ilantik, ase menghadap kuria ma hita lobei, hu loloan ni kurianta. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, on ma na dob ipilih Tuhan gabe pengurus seksi sekolah minggu, inang pakon bapa. Domu hujai, urupi hita janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Jadi ase on iondoskon hanami ma SK hubani nasiam, dob konsi holi ondos SK hubani nasiam, ise nasiam mawakili holi sahalak humbani pengurus sekolah minggu, sada inang, sada bapa, siap ai holi mandoding nasiam, dob holi salosei mandoding nasiam, mulak ma hu ianan ni bei. Ase ondoskon hita ma SK hubani sidea, hubani haganup PMJ, roh ma hita. Jadi sondahan on bogei hita ma komitmen ni hasomanta pengurus tene, humbani na si sekolah minggu, inang pakon sahalak bapa holi. Ase riap hita mambogei komitmen ni sidea. Salom ma banta ganupan. Salom. Tarpuji ma Tuhan Naibata, na mambere kesempatan hubannami laho mangidangi, khususni ai ma i seksi sekolah minggu pakon remaja. Ganup in seng halani hapentaran nami, seng halani pambahenan nami, tapi pitah halani holong ni Naibata do hansa. Janah arap do uhur nami dukungan humbani nasiam bapa inang pakon ganup naposo. Janah tonggohon nasiam hanami, ase marhite Tonduy Napansing margogoh hanami, janah boi gabe sitiruon. Semangat hanami pararatkon hata ni Naibata, khususni ma ai hubani anak-anak sekolah minggu pakon remaja. Sonai ma, sai tarpuji ma Tuhan Naibata, tarima kasih. Anget-anget. Tarpuji ma Tuhan, na mambere hubanta kesehatan, ronsi hajorgitan angkula, boi hita beribadah bani siang ari on. Hanami humbani pengurus na baru ilantik, humbani pengurus seksi inang, mangkatahon tarima kasih hubani dukungan nasiam haganupan, tarima kasih bani haganupan tonggo nasiam, mangelek hanami homa bani pardalanan ni pangidangion nami, ase tonggohon nasiam hanami, dukung nasiam hanami, sehingga boi hanami mangidangi ibagas gok malas ni uhur, boi hanami mangidangi ibagas biar hubani Tuhan. Sonai homa khususni hubani haganupan inang na adong i GKPS Padang Bulan on, ase riap ma hita, marsada ni uhur hita, na laho mangidangi, na laho memajuhon haganupan pelayanan na adong i seksi inang. Ase ketika adong pelayananta, ketika adong kegiatanta bani seksi inang, arap do uhur nami, ase marhampung ni langkah ma hita haganupan untuk boi mengikuti in, boi homa hita marsada ibagas gok malas ni uhur. Sonai homa ihatahon hanami terima kasih, banggal homa ihatahon hanami hubani pengurus na sebelumni, na 5 tahun kerjasamanta ibagas na dear. In pe terima kasih ihatahon hanami, tetap dukung anjaha tonggohon nasiam hanami, boi hanami melanjutkon aha na dob dear ibahen sadokah on, anjaha padearhon aha na hurang dear horjanta sadokah on. Tarpuji, tarmulia ma Tuhan, terima kasih. Horas Bapa Inang. Horas. Horas Bapa. Horas. Ya. Horas Bapa na i atas homa tene. Ya, terima kasih. Halani au ketua seksi Bapa, memang spesial hubani Bapa. Kan na do kan. Bapa Inang sekalian, parlobei, na ihormati hanami pimpinan majelis, pakon haganupan majelis na dong i tempat on, na ihormati hanami homa inang pendeta, inang profesor, pendeta yang akan melayani firman-Nya. Na ihormati hanami homa orang tua nami, lansia, pakon haganupan bapa, hasoman nami, pakon haganupan inang, na maposo, pakon haganupan hita na dong ijon, nai homa na dong mangihuti i bani live streaming. Bapa Inang sekalian, sukacita kami hari ini adalah kami sampai pada tahap pelantikan, dan kami yakini ini adalah songon na ibasa pimpinan majelis, Tuhan do na mamilih hanami, halani ai songon na ipadas hanami parlobei di dalam pemilihan seksi Bapa dan juga rapat perdana kami satu hari setelah selesai pemilihan, di meeting kami di kepengurusan Bapa, komitmen kami hanya satu, visi kami hanya satu, yaitu menjalankan visi gereja. Na i ma anggo sonari berarti persekutuan dan pelayanan berdampak, dan bagaimana kami bisa nanti bersama-sama dengan haganupan Bapa lebih baik, lebih berdampak, baik bagi keluarga dan juga jemaat. Ai ma na boi padas hanami Bapak Inang sekalian, dan tentunya kami juga menyadari bahwa tanggung jawab pelayanan ini bukan tanggung jawab yang gampang. Kami menganggap ini adalah sebuah sukacita, dan halani ai ibagas toruh ni uhur, hanami mangindo hubani haganup hasoman nami Bapa, riap ma hita mangkorjahon pelayanan on, halani on horjanta riap do, dan ini untuk hormat dan kemuliaan bagi Tuhan. Nai homa Bapak Inang sekalian, halani Bapa adalah gembala di dalam jemaat, di dalam rumah tangga, hanami pe mangindo kolaborasi dengan haganupan hita seksi, terkhusus seksi inang, mungkin ada program-program bersama yang bisa kita lakukan, bagaimana kita bisa membuat persekutuan dan pelayanan yang berdampak ibani jemaat sadari on. Dan akhir kata, terima kasih untuk kesempatan ini, Bapak Inang sekalian, khususnya bani pimpinan majelis dan haganupan hasoman nami, na dob memberi kepercayaan kepada kami 2025 sampai 2030. Kiranya Tuhan menolong dan menguatkan kami. Horas, Tuhan memberkati kita. Ya, jadi bage hita ma doding pujian na ipaondos hubani hasomanta na dob ilantik bani sadari on. Boi hundul hita tene. Sonari tangar hita ma tingting banta bani kuria on. Na parlobei ipadas hita selamat hubani nasiam na dob ilantik sadari on. Tuhan ma mamasu-masu songon lagu nangkonai ai, semua karena anugerah-Nya. Na paduahon ipadas hanami selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun bani saminggu on. Na parlobei selamat ulang tahun hubani Inang Endang Victoria Nainggolan na marulang tahun bani 27 Januari. Selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Ajis Boyman Purba na marulang tahun bani 29 Januari. Selamat ulang tahun hubani Bapa Hayedi Saragih pakon Aurilla boru Saragih na marulang tahun bani 31 Januari. Selamat ulang tahun hubani Bapa Febrianson Saragih, Bapa Henry Aman Damanik, Joy Samuel Saragih, pakon Bastu Purba na marulang tahun bani 1 Februari. Selamat ulang tahun hubani Inang Vika Triana pakon Brenhat Bagas Holong Saragih na marulang tahun bani 2 Februari. Salinari selamat ulang tahun bani nasiam, panjang umur, diberkati oleh Tuhan. Na paduahon bani ari Minggu on 9 Februari, boi didah hita na martugas ijai, secara khusus hubani koordinator Sama Sri Wahyuni Purba, ase ikoordinir ma acara on. Bani na padalankon galangan adong koreksi, Sintua Joniferson Sinaga seharusni Samas Paulina Lumban Toruan. Na berikutni bani halaman 2, halani pungkahonta ma partonggoan bani 7 Februari ari Jumat on i rumah-rumah. Domma dong ijai roster ase hita haganupan sektor 1 das hubani sektor 6, mandihuti ma, idihuti hita ma acara partonggoan i sektor-sektor. Na berikutni keuangan, boi idah hita na parlobei ai ma setoran-setoran Januari 2025, dob honsi ai pakon laporan keuangan bani ari Minggu sadari on. Tarima kasih ma hubani hita ganupan na dob mambere banggal ni uhur, persembahan bulanan, ase Tuhan ma torus na masu-masu hita tene. Piga-piga warta kegiatan na porlu ipadaskon hanami use, penekanan-penekanan ni na parlobei ai ma sinode jemaat. Bani Minggu sadari on 2 Februari 2025 ibaen hita do sinode jemaat, ai ma mansahkon laporan kegiatan dan keuangan 2024, parmasuk siluk kaluar minggu. Halani ai Bapa Inang ase haganup anggota na dob sidi i kuria on, ase dihuti hita ma acara sinode jemaat on. Makan siang isediahon kuria do, secara khusus homa hubani hita anggota majelis jemaat, halani laporan ni majelis jemaat do on, ase roh ma hita haganupan anggota majelis jemaat. Atap adong holi sungkun-sungkun humbani kurianta, boi ibalosi hita ibagas na dear. Age pe memang hak bertanya domma bani ari Kamis na lewat, jadi hita tinggal menjelaskan hubani kuria. Salinari ase haganupan anggota majelis jemaat boi mandihuti homa tene. Na berikutni rapat majelis jemaat. Bani Minggu 9 Februari 2025, ibaen hita do rapat majelis jemaat, ai ma pemilihan pimpinan majelis jemaat periode 2025-2030 kuria on. Parmasuk siluk kaluar minggu. Ase hubani haganup anggota majelis, boi homa mandihuti acara on tene. Na berikut ni bani tanggal 9 homa, ibaen hita do pelantikan untuk pengurus Tumpuan Naomi, Tumpuan Lansia, pakon pengurus kebaktian Minggu sore. Ai ma kegiatan-kegiatan na laho iadongkon hita bani saminggu on, holi dob tingting marsahap do pengurus diakonia sosial hubanta, ase boi idihuti hita, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob mangkasomani hanami ibagas na saminggu on. Ham do na patumpuhon hanami ibagas idop ni uhurMu, boi hanami marminggu bani sadari on ale Tuhan. Ham ma na masu-masu hanami haganupan, ibagas haganupan kekurangan, mungkin adong na hurang sehat, adong na ibagas pergumulan, haganupan in Tuhan ipadas hanami hu Bamu, ase margogoh hanami ale Tuhan, mandompakkon haganupan horjanami. Hubani anggota kuria na dob marulang tahun sadari saminggu on, Ham homa torus na masu-masu sidea ale Bapa, ase ibagas pertumbuhan, pertambahan usia, Ham homa na masu-masu haganupan horja, aha pe na ihorjahon sidea ale Tuhan, ase boi ibagas harosuh ni uhurMu, sonai homa bertambah pengenalan ni sidea hu Bamu ale Bapa i surga. Bertambah bijaksana, anjaha ibagas haganupan horja ni sidea, tong Ham gabe usihan ni sidea ale Tuhan. Sonai homa hubani pengurus seksi sekolah minggu, seksi inang pakon seksi bapa, na dob ilantik nangkonai ale Tuhan. Ase Ham na torus mambahen uhur ni sidea toguh, bahwa Ham do na mamilih sidea ale Tuhan. Ase bani ari-ari na laho roh, na ipungkah sidea pelayananni, torus ma sidea ihasomani Ham ale Bapa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganup dear ni layakMu. Sonai homa iondoskon hanami sinode jemaat sadari on. Bere Ham ma hanami Tuhan panorang, ase boi bere hanami panorang nami, haganupan anggota sidi, majelis jemaat i kuria on, mandihuti sinode jemaat on ale Tuhan. Ase boi tongon, aha na dob ilahoi hanami, aha na dob ihorjahon hanami, bani na satahun bolon in, boi tongon ibotoh anjaha ievaluasi hanami ale Tuhan. Sonai homa pemilihan PMJ bani ari Minggu na roh on, ase Ham homa torus na masu-masu ale Bapa, ase haganupan majelis jemaat boi homa hadir, anjaha boi homa ale Tuhan, melalui tangan-tangan nami, boi suaraMu, isi hati Tuhan, boi homa das anjaha terpilih PMJ na ihinarosuhkon ni uhurMu ale Bapa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami penyampaian firman Tuhan yang disampaikan oleh Inang Pendeta. Kiranya Tuhan juga berkenan memberkati dan apa isi hati Tuhan boleh sampai kepada jemaat Tuhan pada hari ini. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami haganupan kegiatan nami saminggu ke depan, ase Ham ma na torus na masu-masu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Ibere hanami panorang bani pengurus diakonia sosial. Salom ma hubanta ganupan. Salom. Jadi hanami jongjong ijon, ai ma mewakili pengurus diakonia sosial, janah bani panorang on sihol hanami mallaporhon hubanta haganupan jemaat na dong ijon, ai ma pasal renovasi rumah na dong ihorjahon hita i sektor sada, na ipungkah bani tanggal 7 Desember, janah nantuari pada hari Sabtu, domma ibaen hita ibadah penutup sekaligus serah terima untuk renovasi rumah na dong i sektor sada. Janah anggo boi pangindo hanami sitampilhon i layar. Jadi on kondisi rumah keluarga Nyonya Jamaluddin sebelum dan sesudah renovasi. Jadi anggo sebelumna memang lang layak rumah on. Tapi setelah ibaen renovasi, sonari domma layak untuk ditinggali dan ditempati. Nah, berikut ni keluarga rumah Nyonya, keluarga Nyonya Ansin Pusuk. Jadi boi ididah hita sebelum renovasi, nin ma kondisini. Ya, atap rumah begitu juga dengan lantai memang sudah tidak layak. Jadi sonari na sebelah kanan i ma kondisini sonari, janah domma iserahterimahon nantuari, ibagas malas ni uhur do sidea manjalohon ai, janah hita pe na mamberehon ibagas malas ni uhur. Janah na berikutna porlu ipatugahkan nami homa, ai ma pasal pemasukan uang, duit, sonai age pengeluaran na ibaen hita. Jadi pemasukan dana untuk rehab ni rumah on ai ma senilai 43.010.000 rupiah. Janah na tarpake 42.000.900 rupiah. Memang adong perubahan mulai hanawal perencanaan rehab rumah on, memang pada waktu ai irencanahon mangganti atap dassa hita. Tetapi pada kenyataannya memang perlu ada perhatian khusus untuk yang lain, maka contoh seperti Nyonya Jamaluddin itu kita buat tembok baru, kita buat kamar yang baru, dan juga ada lantai yang kita perbaiki supaya bisa lebih baik. Demikian juga halnya dengan keluarga Nyonya Ansin Pusuk. Awalnya kita hanya mau perbaiki atap, tapi pada kenyataannya kita perbaiki juga semua lantai, sonai age homa pembuatan kamar supaya dia bisa beristirahat dengan baik. Jadi sonai ma untuk laporan keuangan, janah bani panorang on sihol hanami mangkatahon tarima kasih banggal, tarlobih ma ai hubani Inang Melvaria Sumbayak na berdomisili i kota London, United Kingdom, na domma berpartisipasi menyumbang untuk perbaikan rehab rumah ini. Sonai age homa ikatahon hanami tarima kasih banggal hubani haganupan sektor, mulai sektor 1 das hubani sektor 6. Ikatahon hanami homa tarima kasih hubani KMBI, KMS, haganupan majelis GKPS Padang Bulan, sonai age haganupan seksi, sonai age tumpuan lansia pakon nomi, dan secara khusus homa ikatahon hanami hubani tukang Bapa Sumardi na domma mangkorjahon rehab rumah on. Sonai age homa ikatahon hanami homa tarima kasih hubani haganupan hita jemaat GKPS Padang Bulan na domma berpartisipasi ibagas rehab rumah na adong i hurianta. Janah na terakhir, hanami pengurus diakonia sosial mangkatahon tarima kasih banggal hubani Tuhanta Jesus Kristus na domma marramoti hita haganupan jemaat ni ijon. Sonai ma na songon laporan hubanta, humbannami diakonia GKPS Padang Bulan. Salom ma hubanta haganupan. Salom. Jahowa Naibatanta do tarbaen batar-batarta, munsuhta ningontalu do ibaen parlingotanta. Sihol ma tangaronta hata ni Naibata na ibobanhon Inang Pendeta Risnawati boru Sinulingga. Halani ai, ase pasirsir hita uhur pakon pingkiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 138 ayat 1 pakon ayat 4, Jahowa Naibatanta do. hata ni Jahowa in na dong tarkahuasi. Tuhanta do sijaga in ambah ni jabolonni. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Hata ni Jahowa in na dong tarkahuasi. Tuhanta do sijaga in ambah ni jabolonni. Hosana ardame na dong imbanta pe, iayo musu in, uhur ni mamuji Tuhanta hasomanta. Mari kita berdoa. Bapa Maha Mulia, kami ucap syukur dan memuji-muji nama-Mu. Engkau beri kami kesempatan untuk dengar-dengaran akan suara-Mu. Bersabdalah Engkau kepada setiap kami yang ada dalam ruangan ini. Kuatkan iman percaya kami. Luruskan jalan kehidupan kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami datang kepada-Mu. Amin. Mari kita membuka Alkitab dari Mazmur 71 ayat yang pertama sampai ayat yang ke-6. Mazmur 71 ayat 1 sampai ke-6, begini bunyinya. Doa minta perlindungan pada masa tua. Pada-Mu, ya Tuhan, aku berlindung. Janganlah sekali-sekali aku dipermalukan. Lepaskanlah aku dan luputkanlah aku oleh karena keadilan-Mu. Arahkanlah telinga-Mu kepadaku dan selamatkanlah aku. Jadilah bagiku gunung batu perlindungan, tempat aku boleh datang setiap waktu. Engkau memang telah memutuskan untuk menyelamatkan aku, sebab Engkaulah bukit batuku dan pertahananku. Ya Allahku, luputkanlah aku dari tangan orang fasik, dari cengkeraman orang-orang lalim dan kejam. Sebab Engkaulah harapanku, ya Tuhan, kepercayaanku sejak masa muda, ya Allah. Pada-Mu aku bersandar sejak dari kandungan. Engkau telah mengeluarkan aku dari rahim ibuku, Engkau selalu kupuji-puji. Jemaat yang dikasihi Tuhan, sekarang kita punya kitab ende. Kalau di gereja kami, kitab ende-enden. Kalau bahasa Indonesia, kitab Kidung Pujian. Tapi dulu pada masa Perjanjian Lama ada kitab Zabur, kitab Nyanyian, tapi sekaligus kanon di dalam Perjanjian Lama. Mazmur itu kitab kanon yang diakui mengandung pernyataan Allah kepada orang percaya. Berapa ya jumlah Mazmur ya, Ibu Bapak? Di kitab kita ada berapa Mazmur ya? Berapa ya? Waduh, kalah ini dengan kebaktian tadi pagi. Berapa Mazmur kita? 150. Tahukah Ibu Bapak bahwa 150 ini dibagi dalam lima jilid? Jilid pertama, Mazmur 1 sampai 41, itu dari masa kerajaan, masa Daud. Tapi Mazmur 42 sampai 72 itu dari masa pembuangan di Babel. Oleh karena itu, ayat kita di ayat 5, 9, 18 mengatakan, dari mudaku sampai tuaku, pengarang ini sudah hidup pada masa kerajaan, sempat hidup pada masa pembuangan. Banyak pengalaman, tapi berdasarkan pengalamannya, dia menyaksikan tema kita. Apa katanya? Tuhan adalah bukit batu pertahanan kita. Hari ini tanggal 2. Baru satu bulan kita lewati tahun 2025. Apa kiranya yang akan terjadi dalam hidup kita besok, lusa, bulan depan, terus sampai tahun depan? Question mark, tanda tanya. Tapi di dalam tanda tanya ini, tema khotbah di seluruh GKPS mengatakan, Tuhan bukit batu dan pertahanan kita. Saya mengajak seluruh jemaat untuk merenungkan tema ini berdasarkan ayat 1 sampai ayat 6 dari Mazmur 72 ini. Ada tiga ide pokok di sana mendukung tema. Yang pertama, dari ayat 3 plus ayat 1 plus ayat 5 plus ayat 6. Saya baca ayat 3. Jadilah bagiku gunung batuku perlindunganku, tempat aku boleh datang setiap waktu. Engkau memang telah memutuskan untuk menyelamatkan aku, sebab Engkaulah bukit batuku dan pertahananku. Ada istilah di dalam ayat 3 ini, gunung batu. Ada sebanyak 39 kali di seluruh Perjanjian Lama. Kata-kata gunung batu, bukit batu, tebing batu dipergunakan. Itu menunjukkan bahwa gunung batu, bukit batu, tebing batu sangat penting dalam iman percaya orang Israel. Kenapa? Israel enggak seperti tanah Karo. Ada Gunung Sibayak, ada Gunung Sinabung. Israel kebanyakan padang pasir. Hari ini ada gundukan pasir, besok sudah ditiup angin menjadi lembah. Ketika saya studi doktoral di Hebrew University, Saya perhatikan bagaimana pertemanan Hebrew University menanam cemara-cemara. Kalau kita menanam cemara, lobang, buka polybag, masukkan, tutup, selesai, siram. Kalau mereka tidak. Gali lobang, buka polybag, masukkan, ikut tiga empat tonggak besi. Supaya apa? Supaya pohon cemara itu bertahan, tidak habis dihembus angin bersama dengan pasir di sekitarnya. Oleh karena itu, kalau ada gunung batu, bukit batu, tebing batu, itu adalah sesuatu yang kuat, yang kokoh, bisa tempat berlindung, bisa tempat bertahan, sehingga menjadi lambang bagi Tuhan sebagai bukit batu kita. Makanya katanya, "Pada-Mu aku berlindung," ayat yang pertama. Kemudian katanya, "Engkaulah harapanku ya Tuhan, kepercayaanku sejak muda ya Allah," ayat 5. Ayat 6, "Pada-Mu aku bersandar sejak dari kandungan, Engkau telah mengeluarkan aku dari rahim ibuku." Pemazmur yang sudah tua menjadikan Tuhan gunung batunya, bukit batunya, tebing batunya, sumber harapan, pertahanan, perlindungannya. Ibu bapa yang dikasihi Tuhan, bukan hanya pemazmur ini yang bergumul. Saya percaya kita juga bergumul. Lihatlah lewat COVID-19. Kuburan COVID itu sangat luas. Lihatlah, kita sudah melalui krisis ekonomi di seluruh dunia, bahkan kita. Lihatlah, kita melalui krisis politik di negara kita. Bahkan mungkin ditambah dengan masalah-masalah pribadi dalam keluarga, kerja, bahkan dalam gereja. Khususnya hari ini, pengurus yang dilantik tadi untuk sekolah minggu, yang dilantik tadi untuk kaum ibu, yang dilantik tadi untuk kaum bapak, saya tanya, gampangkah menyusun, melaksanakan pelayanan untuk sekolah minggu? Anda tahu mereka generasi Z. Cerdas, tangkas di dalam mempergunakan internet. TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Sedangkan kita mengirim WA pun barangkali sudah kagok. Tidak gampang menyusun, melaksanakan program yang cocok untuk mereka. Apalagi kaum bapa. Saya nggak tahu di sini. Kalau di gereja saya dihitung bapak dengan ibu. Kalau ada empat lorongnya, satu penuh bapa, setengah bapa, selainnya adalah ibu. Kalau PA Mamre, bolong-bolong. PA Mamre perpulungan jabu-jabu sektor, bolong-bolong. Apa artinya bolong-bolong? Kadang yes, kadang no. Saya nggak tahu di sini, tapi itu bukan gampang. Dalam situasi seperti ini kita nggak bisa lari, tapi kita katakan, siapa bukit batu kita? Ibu bapak, mungkin ada bilang, yang paling penting kalau masalah adalah duit. D1. Ise do mangatur, ha? Hepeng. Apa betul semua masalah bisa selesai pakai duit? Saya cek di internet ada enam orang kaya Indonesia di bidang batu bara dan sejenis toko perusahaan Indomaret atau Alfamart. Kalau kita tanya mereka, apa semua masalah bisa selesai pakai duit? Ibu bapak kenal orang kaya dunia yang istrinya mantan istri Kennedy. Onassis, saking kayanya, rumahnya di pulau. Tapi dia hadapi masalah nggak bisa selesai pakai hepeng. Anaknya jatuh dari pesawat, nggak bisa dia tolong pakai hepeng. Bukan duit kubu baku tu kita. Kalau saya, kata kita barangkali, deking orang pejabat. Kalau ada kenalan saya pejabat, ya semua beres. Betulkah? Soeharto hebat, Soekarno waktunya turunnya dia. Soeharto hebat, turunnya dia. Jokowi dicintai rakyat, habis periode turunnya dia. Prabowo sekarang gagah, tapi ada waktunya dia harus turun. Pejabat pun gak bisa jadi kota benteng kita. Kalau gitu siapa? Kalau udah lama anak kita nggak menikah, nggak ada jodoh, perlulah erpangir di Lau Debuk-debuk ya. Ya, buang semua sial. Kuasa gelap. Apa memang bisa kuasa gelap menolong? Ibu bapak, saya nggak malu, saya bersaksi. Ibu saya dukun. Saya dinikahi bapak pendeta, ibunya belum dukun, belum Kristen. Ibu mertua saya dukun. Diajak mari jadi Kristen, dia bilang apa? Enggak mau. Bagaimana menghadapinya? Kami berdoa bertelut. Suatu hari dia datang, saya mau jadi Kristen. Saya bilang bisa. Tapi semua sembah-sembahan ibu harus dibuang. Dia bisa bersuara lehernya. Dia tahu kalau ada orang meninggal, sudah dilihatnya duluan itu. Mau dibuang? Mau. Coba, di dalam nama Yesus, jujur, beritahu saya satu-satu siapa itu sembahan ibu. Enam sembah-sembahannya. Satu per satu dibuang di dalam nama Yesus. Sesudah itu tidak lagi bersuara lehernya. Bukan duit, bukan deking, bukan dukun, tapi D keempat yang menjadi sumber kekuatan pertahanan kita adalah siapa? Debata. Dia Tuhan Allah. Dia Tuhan Allah. Yang kedua, itu berasal dari ayat 2. Tuhan penuh dengan keadilan. Saya baca ayat 2. Lepaskanlah aku dan luputkanlah aku oleh karena keadilan-Mu. Arahkanlah telingamu kepadaku dan selamatkan aku. Pemazmur mengatakan di sini, Engkau adalah Tuhan yang adil. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kalau dalam Perjanjian Lama, istilah Ibrani untuk adil adalah mispat. Keadilan dalam Perjanjian Lama selalu berkaitan dengan kebenaran. Sedek. Ada keadilan kalau ada kebenaran. Ya atas ya, benar atas benar, salah atas salah. Lain kan dengan keadilan dunia ini? Kalau keadilan dunia ini bisa ya atas no, no atas ya, bisa. Keadilan Tuhan tidak. Mata ganti mata, gigi ganti gigi. Nggak bisa mata diganti pakai kuku, nggak bisa. Mata ganti mata, gigi ganti gigi. Tepat. Tapi keadilan Tuhan itu adalah keadilan yang menyelamatkan, keadilan kasih. Dia menjatuhkan hukuman karena adil, harus Dia menjatuhkan hukuman, tapi Dia kasih. Hukuman itu dijatuhkannya ke mana? Kepada dirinya sendiri, yaitu Yesus Kristus, supaya kita diampuni. Keadilan Tuhan, keadilan agape yang mengampuni dan menyelamatkan kita. Saya mau tanya hari ini, Ibu Bapak, dari semua yang hadir ini, sudah lama bergereja. Siapa di antara kita yang yakin betul, saya kalau meninggal sudah pasti selamat masuk surga? Tolong angkat tangannya. Wah, hebat, hebat ini jemaat ya. Hampir semua angkat tangan, terima kasih. Saya tahu Anda angkat tangan bukan karena Anda menganggap diri Anda benar, tapi karena dibenarkan oleh keadilan Tuhan yang didasarkan kepada kasih dalam Yesus Kristus. Betul. 2 minggu lalu, adek Bapak, Bapak Pendeta Bangun, meninggal dunia. Pengalamannya meninggal dunia itu sungguh menguatkan iman percaya saya, menambah semangat untuk pelayanan. Sudah 1 minggu anak kami bilang, "Sudah nggak bisa lagi ngomong, nggak bisa makan, Bapak, nanti," katanya. Kami bilang, "Iya, kami datang." Tapi hari Jumat ada pelayanan untuk pembinaan pertua diaken GBKP Tanjung Sari, kami pergi ke Pulau Samosir, bukan dari Parapat, dari Sidikalang, jauh. Berangkat jam 5 pagi hari Jumat, pulang hari Sabtu jam 12 malam. "Sudah gawat kali Nande Tengah," kata anak saya. Pagi-pagi beribadah kami pagi, langsung ke rumah sakit, di ruang ICU khusus untuk orang yang akan meninggal. Saya masuk ke dalam. Saya pegang kakinya. Dingin. Sudah dingin. Saya pegang tangannya. Dingin. Sudah dingin ke bawah. Saya pegang di sini. Bet, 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 bet. Oh, adikku ini masih di sini. Keluarga sudah bingung, kenapa nggak pigi-pigi? Apakah ada tahan badan atau apa ini? Susah, kalau meninggal, meninggallah, kalau hidup, hiduplah. Saya ambil Alkitab. Saya bisikkan ke telinganya firman Tuhan dari Injil Yohanes. Siapa yang percaya dan menerima Dia, diberinya hidup kekal, tidak turut dihukum karena sudah pindah ke dalam hidup kekal. Kam dengar itu, Dek? Ini kakak, adikku ini lumayan hidup melawan Tuhan hari lepas hari. Kam dengar itu? Mau mengakui dosa? Coba akui di hadapan Tuhan. Ayo berdoa, akui. Sesudah selesai, saya panggil istrinya. Rela, kalau Tuhan mau sembuh bisa. Tapi kalau memang sudah waktunya pergi, rela, rela. Katakan. Dia bilang, "Aku memaafkan kamu, maafkan aku, aku sudah rela." Anak, adik, semua melakukan yang sama. Sudah selesai. Saya bilang sama adik itu, "Mari kita berdoa penyerahan diri. Ikuti saya." Saya ajak dia berdoa, minta pengampunan dosa, minta keselamatan, menyerahkan diri. Tidak sampai 10 menit kemudian dia pergi. Kalau tadi dia belum pergi, mukanya ngeri, menyeringai, sakit. Tapi sesudah dia pergi, damai sejahtera. Sangat menguatkan. Keadilan Tuhan adalah keadilan kasih. Kalau Tuhan takar kata-kata kita, perilaku kita, nggak ada kita diselamatkan. Tapi keadilan Tuhan, keadilan kasih, kita diselamatkan. Bukan hanya kelak, tapi dalam dunia ini. Yohanes 1:12, siapa yang menerimanya diberinya hak menjadi anak-anak Allah. Bahasa Yunaninya hak itu bukan hanya hak masuk surga, tapi hak untuk kuat melakukan firman Tuhan dalam hidup kita. Ibu bapak, kalau kita belum ada perubahan sama sekali, kalau nyanyian kita masih macam nyanyian Prabowo, macam mana nyanyian Prabowo? Aku masih seperti yang dulu. Kalau masih itu nyanyian kita, berarti kita belum menerima keadilan Tuhan yang kasih, yang memberikan pembaharuan dalam hidup kita dengan pertolongan Roh Tuhan. Harusnya hidup kita gini, naik, jatuh, naik lagi, jatuh, naik lagi, sehingga secara keseluruhan hidup kita itu semakin naik. Terakhir, yang ketiga, poin ketiga, berharap, berserulah kepada-Nya sumber pertolongan kita. Ayat 2, lepaskanlah aku dan luputkanlah aku. Ayat 4, ya Allahku, luputkanlah aku dari tangan orang fasik, dari cengkraman orang-orang lalim dan kejam. Pemazmur berseru mohon pertolongan kepada D, bukan kepada duit, bukan kepada daging, bukan kepada dukun, tetapi kepada Debata yang dilambangkan oleh bukit batu, gunung batu, tebing batu, perlindungan kita. Kalau ibu bapak pernah ke toko Kristen, toko buku Kristen, di situ ada tulisan ya yang bisa dibeli, prayer change things. Apa artinya itu? Doa merubah perkara. Ya, jadi ini terjadi di dalam sejarah peperangan antara Jerman dengan Eropa. Tahun 1933, Adolf Hitler yang rakus kuasa itu tidak mau hanya menguasai Jerman, tapi mau menguasai seluruh Eropa, mulai ke Belanda, terus ke Perancis, mau lanjut ke Inggris, dan seterusnya. Apa yang terjadi? Ketika peperangan itu, tentara sekutu Inggris dan kawan-kawannya sudah terjebak di selat antara Perancis dan Inggris. Kalau tentara Jerman datang, dengan gampang ratusan ribu tentara sekutu akan dibunuh. Tapi apa yang terjadi? Raja Inggris George III mengingat satu faktor. Berharap, berserulah kepada Tuhan. Dia umumkan supaya seluruh jemaat di Inggris berdoa, berseru, mohon pertolongan kepada Tuhan. Apa yang terjadi, saudara? Pada hari itu di langit muncul topan yang sangat dahsyat di bagian arah Jerman. Sehingga pesawat-pesawat Jerman tidak bisa masuk. Bukan hanya itu, terjadi angin topan yang sangat luar biasa. Hujan yang hebat sehingga tank-tank Jerman tidak bisa maju untuk menyerang tentara sekutu. Tapi di bagian tentara sekutu terang benderang, segera dikirim banyak perahu kecil, maka hampir 400 tentara sekutu mundur dan terselamatkan. Doa merubah sejarah peristiwa kehidupan hari ini. Untuk pengurus yang baru dilantik, pengurus sekolah minggu, pengurus ibu, pengurus bapa, kalau berhadapan dengan masalah yang sebesar apa sekalipun, jangan lupa Allah itu adil berdasarkan kasih. Jangan lupa Dia bukit batu, kota benteng kita. Berdoalah, mohon pertolongan kepada-Nya. Paling bagus, jangan hanya kalau situasi sulit, pahit, rumit kita berdoa, tetapi setiap hari kita berdoa, memiliki persekutuan yang sehat dengan Tuhan. Bagaimana? Sudah terlalu panjang khotbahnya? Kita tutup aja, ya. Amin. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan, Engkau telah berkata-kata kepada kami. Kami kenali Engkau bukit batu, kota benteng perlindungan kami. Dengan keadilan-Mu berdasarkan kasih agape kami diselamatkan, terutama dalam hidup sehari-hari. Apa pun masalah kami, kami boleh datang berseru mohon pertolongan kepada-Mu. Meteraikan firman-Mu di dalam hati kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Kita sampai waktunya kepada manggalang persembahan, ya. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolon banta laho manggalang, ai ma tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai no iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon mo hita ma galanganta. Lagu Jalo Ma Yesus. Ise-ise do haparusan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unggah unjah hubanami. Tarima kasih ma hatahonon nami hubamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihaso nami Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sadari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasumu i gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hubamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranmu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonmu i doni on, ibagas goran ni Anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas. Diansai tupa ma Bamu, albuei tumang do rusia pasal Ham pakon arta ni harajaonmu na ponop ope. Tapi domma ipatalar Ham in marhitei Yesus Kristus. Ai ibage Yesus Kristus do hagokgok ni hanaibataonmu. Marupahon angkula, goluh pakon pangindanggion ampa pangajaroion ni totap do patalarhon hubayakon siharajaonmu. Holong ma ateimu bananami. Totap ma bere na Ham bananami habotohon, hapentaran ni Tonduy na Pansing. Asa lambin ididah hanami hanaibataonmu ibagas Yesus Kristus na mangkorhon hagogohon bananami, anjaha lambin layak hananami bani arta ni harajaonmu in, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus Kristus hanami martonggo. Amen. Tonggo Ham Bapa nami. Ham Bapa. Sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuhmu i uhum ni tonah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta, laho ma nasiam janah unang ma surut ringgas ni uhur siam, hinsah ma ibagas Tonduy sirsir ma mambalosi Tuhan i. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondanghon Tuhan Naibata ma bohini hu hamu. Janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idapakkon Tuhan Naibata ma bohini hu hamu, janah ipasorap ma dameini bani tondimu. Amen.